أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин инсанлардан этип яратгъан саялы, бусурманлардан этип яратып, лап да сыйлы умматдан этип яратгъан саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге оьзюне макътав этме имканлыкъ берген саялы, оьзюн танытгъан саялы. Аллагьу Таала бизге оьзюне макътав этме имканлыкъ бергенде йимик, ялкъмайлы, арымайлы, гьар заманда да Аллагьгъа оьзюне къуллукъ этип турмагъа кёмек этсин, я Аллагь, тавфикъ берсин. Ондан сонг, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гелгенче алда ер юзюнде кёп тюрлю кюйдеги гюнагьлар, наслыкълар яйылгъан болгъан. Бирев-биревню оьлтюрмеклик йимик, зина йимик, урув йимик, сигьру йимик ва башгъа тюрлю затлар. Ва адамлар жагьилликни лап да терен вакътисинде болгъан, жагьилликни. Ва адамлар бирев-биревге языкъсынмай болгъанлар. Гьар ким оьзюню гьайын ойлашып, оьзюне байлыкъ излеп, оьзюне бийлик излеп, башгъалагъа не болса да къайырмайгъан гьалда болгъан бусурманлар. Гьали шу мен айтгъанча арасында бизин заманда ёкъ затны гёрдюгюзмю? Бизин заманда яйылмагъанмы шу затлар бары да? Не ички ичмек болсун, не адам оьлтюрмек болсун, не зина болсун, не сигьру болсун, не башгъа тюрлю затлар болсун, не уллу гюнагьны сана, Кабаир деп айтагъан китап бар, уллу гюнагьлар язылгъан ичине. Шо китапны ачып, къайсына къарасанг, бары да бар бизин заманда. Бары да бар бизин заманда. Сонг Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны йиберген шолай къавумгъа, шоланы къарангылыкъдан нюрге чыгъармакъ учун, адашгъан ёлдан тюз ёлгъа чыгъармакъ учун. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню йибермекни маънасыны гьакъында айта: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Мен йиберилдим яхшы къылыкъланы тамам этмек учун, дей. Яхшы къылыкъланы тамам этмек учун йибердим мен, дей. Олай болгъанда биз не затны англайбыз? Шо бар гюнагьланы, шо бар да наслыкъны, писликни тайдыртмагъа кёмек этеген зат, шоланы тайдыртмагъа герекли аслу зат, шо да дюрдюр адамны яхшы къылыгъы. Не учун юрюле бар наслыкъ, не учун юрюле бар уллу гюнагьлар ачыкъдан-ачыкъ? Адамланы юрегине оьктемлик бар саялы, адамланы юрегине башгъаланы сан этмей къоймакълыкъ бар саялы. Шо саялы юрюле бар нас ишлер де, гюнагь ишлер де. Ва шоланы тайдырмакъ учун биз не этмеге герекбиз? Гьар ким биринчилей оьзюне, сонг оьзюню агьлю байтына, къатыны болсун, авлетлери болсун, инилери, къызардашлары болсун, яхшы къылыкъны сингдирмеге герек. Гертиден де яхшы къылыкъдыр наслыкъны тайдыртагъан. Яхшы къылыкъдыр наслыкъны тайдыртагъан. Яхшы къылыкъны гьакъындан кёп затлар бар айтылынгъан. Шоланы бириси, Аллагьу Таала Къуранда салам бермекни уьйрете. Аллагь Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Аллагь айта: сизге бирев салам берген заманда сиз шондан, шо бергенден эсе аривюн къайтарыгъыз, дей, саламны. Мисал учун, сагъа бирев айтды: «Ассаламу алейкум», – деп. Сен шогъар къайтар: «Ва алейкумуссалам ва рагьматуллагь». Сагъа бирев айтды: «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь», сен де огъар къайтар: «Ва алейкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Аллагьу Таала салам бермек булан бизин яхшы къылыкъгъа уьйрете. Сагъа яхшылыкъ этген буса, сен артыкъ эт. «Инналлагьа кана аля кулли шайин гьасиба». Гертиден, Аллагьу Таала гьар затны санайдыр, гьар затгъа зувап бередир Аллагьу Таала. Сонг Аллагьу Таала Къуранда айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къул ли ибади якъулу ллати гьия агьсан». Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа айта: «Гьей Мугьаммад, – дей, – сен айт мени къулларыма, олар айтсын, – дей, – янгыз арив затны. Янгыз арив затны сёйлесин деп айт сен муъминлеге, бусурманлагъа», – дей. Ай, яман сёзлер айтмасын арасында. Бирев-бирев булан эришмесин, нас сёзлер къолламасын. Сонг Аллагь айта: «Инна шшайтана янзагъу байнакум». Гертиден, шайтан сизин арагъызда эришив сала, дей. Шайтан сизин арагъызда эришив сала. «Инна шшайтана кана лил инсани адувван мубина». Гертиден, шайтан ачыкъ кюйде ачыкъ душмандыр инсанны. Ай, биз бирев-бирев булан эришмек булан, биз бирев-биревге яман сёзлер айтмакъ булан къана янгыз шайтан. Ондан дагъы биревге аривлюк болмай. Ва шо бизин авзубуздан нас сёзлер чыкъмакълыкъ шо не затны гёрсете? Бизин юрегибиз наслыкъ булан толгъанны гёрсете. Эгер бизин орамларыбыз толгъан буса нас сёзлер сёйлейген адамлар булан, биз ювукълар жыйылгъан заманда бирев-бирев булан нас сёз сёйлей бусакъ, о не затны англата? Биз наслыкъны ичинде экенни англата. Ва биз шондан чыкъмагъа герекбиз. Биз ондан чыкъмагъа герекбиз Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан уьлгю алып, пример алып Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан. Аллагьу Таала Къуранда не деп айта? «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва иннака ла аля хулукъин азим». Гертиден, сен, гьей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бек сыйлы болгъан къылыкъланы есисен деген. Ай, кёп сыйлы болгъан, асил болгъан, арив болгъан къылыкълар бар сенде деп Аллагьу Таала Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны макътагъан. Бизге де тийишли бола Расулуллагь алейгьиссалату вассалам къылыкъларына къарап, шо нечик яшагъан экен, шону болмагъанмы къыйынлы вакътилери, ону болмагъанмы огъар авуртгъан гезиклер, ону болмагъанмы ону къарсалатгъан гезиклер, шо не эте болгъан экен деп къарап, Расулуллагь алейгьиссалату вассаламны яшавуна шолай къаст этмеге герекбиз биз де. Ва Аллагьу Таала Къуранда яхшы къылыкълы адамланы сыфатлай туруп айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Вал казиминал гъайза вал афина анин нас». Олай адамлар оьзлер ачувну ютагъан. Ачувун юта, ачувун ал нечик бола? Сен къарсалагъанлыкъда ачувунгну алма къарайсан биревден, биревге сагъа болгъан яманлыкъ башгъасына да болсун деп къарайсан. Амма тек яхшы къылыкъ олай тюгюл. Яхшы къылыкъ ачувну ютмакъ, вал афина анин нас, адамланы гечмек. Адамланы гечмек. Анас асгьаба радияллагьу ангьу айта Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьакъындан: «Кана Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам агьсанан наси хулукъан». Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бары адамлардан эсе яхшы къылыкълы эди. Яхшы къылыкълы эди. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыгъы себеп болуп, нече адам ислам динни къабул этген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыгъы себеп болуп, нече душманлары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа абур-сый этгенлер. Гьали биз эшитгенбиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динни чакъырып башлагъан заманда ачыкъдан, гьали булагъа арапланы тухумлары гелмеге герек гьаж къылагъан вакътисинде. Гьали Макканы мушриклери жыйылып айта: «Шу барыбыз да бир ойгъа гелейик, адамлар гелген заманда соражакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан, биз шолагъа бирибиз бир затны, бирибиз бир затны айтмайлы, барыбыз да бир затны айтайыкъ», — деп жыйыла булар. Бирлери айта: «Шогъар биз шиъручу деп айтайыкъ», — деп. Сонг оланы бириси айта: «Ёкъ, о шиъручу тюгюл», — деп айта. «Биз шиъруну билебиз башындан ахырына ерли, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам шиъручу тюгюл», — деген. «Биз огъар сигьру этеген адам деп айтайыкъ», — дей. Олар айта: «О сигьру этеген адам тюгюл, сигьруну да биз билебиз», — дей. «Ялгъанчы деп айтайыкъ», — дей. Булар айта: «О ялгъанчы тюгюл», — дей. Не учун душманлары айта, не ялгъанчы тюгюл, не шиъручу тюгюл, не учун айта? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яхшы къылыгъы саялы. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гезик Наввас ибну Самъан деп айтагъан асгьаба барып сорагъан: «Яхшылыкъ деп айтагъан не затдыр?» яманлыкъ деп айтагъан не затдыр деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аль-бирру хуснуль хулукъ». Яхшылыкъ деп айтагъан зат арив къылыкълы болмакъ деген. Яхшылыкъ деп айтагъан зат арив къылыкълы болмакъ. «Валь исму ма хьака фи нафсика ва каригьта ан ятталиа алайгьин нас». Гюнагь буса, эриши иш буса олай затдыр, сени юрегингде ял тапмайгъан. Ай, бир колебаться этип тура юрегингни, тынчаймай юрегинг. Ва сен шо иш саялы, ва сен сюймейсен адамлар шо ишни гёргенни. Шодурдур гюнагь иш. Шодурдур яман иш. Гьали бир-бир адам ойлашма бола, бир коллектив жыйылма жыйылып гюнагь иш этелер. Я биревню башын сёйлей, я ички иче, я да музыка тынглай, я да бийий. Бары да бир-биревден яшырмай чы олар. Ёкъ, олай тюгюл. Гюнагь иш олай затдыр, сен оьзюнг гёргенни сюймейген динли адам. Динли адам. Динли бир уллу алим адам, сен шо гюнагьны этип турагъан заманда, сени янынга гелген заманда сен сюймейсен шону гёргенни. Сен сюймейсен шо адам шону гёргенни. Шо затдыр гюнагь иш. Гьали биз гьарибиз бир тюрлю-тюрлю янларда ишлейбиз. Тюрлю-тюрлю адамлар булан ёлугъабыз. Бирлерибиз бир-бир ерлерде управляющийдир бирлери. Бир-бир адамлар директордур бир ерлерде. Бир-бир адамлар бир ер начальникдир. Шо адам шонда оьзюн нечик юрюте, шо шону ичи яны, юреги. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болгъан савлай бусурман умметни пачасы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю оьктем юрютмеген. Умар асгьаба, Умар халифа, муну гьакъындан айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: Умар асгьаба бир ёлдан юрюп барамыса, шайтан шо ёлдан юрюмей деп айта. Шонча да бек къатты, игитли адам болгъан Умар асгьаба. Умар асгьаба ваъза этип турагъан заманда къатын гиши къычыра огъар: «Гьей, Умар, сен хата болдунг», — деп. Умар асгьаба о адамгъа оьктемлик этмей, къатын гишиге. А биз, мисал, бир ерде начальник болса, бир ерде башгъа тюрлю зат болса, бары адам тюгюл озокъда. Амма тек бир-бир адамланы башгъалар булан сёйлейген кюю алышына, башгъа тюрлю зат алышына, шо бизде болма ярайгъан зат тюгюл. Биз, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берсе, бир ерде бир уллу чинде токътамагъа, биз Аллагьгъа макътав этип, шо Аллагь берген имканлыкъны динге пайдагъа, бусурманлагъа пайдагъа къолламагъа герекбиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Адамланы бийи, къавумну бийи, шоланы къуллукъчусу», — дей. Ким кёп адамгъа къуллукъ этемисе, шо шоланы бийи болуп токътай. Олай болгъан заманда биз гьарибиз къаст этмеге герекбиз болгъанча кёп пайда этмеге бусурманлагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан Абдуллагь ибн Амр ибн Ас айта, радияллагьу ангьум. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан: «Лам якунин набийю саллаллагьу алайгьи ва саллам фахишан ва ла мутафаххишан». Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам не эрши нас ишлер этеген адам тюгюлдю, дей, не эрши нас сёзлер айтагъан адам да тюгюлдю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «Инна мин хиярикум ахсаникум ахлакъан». Сизин лап да яхшыларыгъыз, гьали агьамият берип къарагъыз, кёп намаз къылагъанлар деп айтмагъан, кёп ораза тутагъанлар деп айтмагъан, кёп гьаж къылагъанлар деп айтмагъан. Кимлердир? Лап да бек яхшы къылыкъларыгъыз деген. Сизин лап да яхшыларыгъыз, лап да яхшы къылыкъларыгъыз деген. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадисинде айта: «Къыямат гюн болгъан заманда инсанны яхшы амалларыны арасында лап да бек авур гележек зат адамны яхшы къылыгъы», — деген. Ва Аллагь ачувлу боладыр олай адамгъа, ай, Аллагь оьзюню азабын бередир олай адамгъа, оьзю аль-фахишул бази. Фахиш, оьзю яман сёзлер айтагъан адам, нас сёзлер айтагъан адам ва нас ишлер чыгъарагъан адам оьзюнден. Ва сиз барыгъыз да эшитгенсиздир, яда телефонларда гёргенсиздир гьадисни. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Бизден тюгюлдюр нас сёзлер сёйлейген адам», — деп айтып. Шо затдан биз къутгъарылмагъа тарыкъбыз. Эгер биз шу наслыкъдан, къарангылыкъдан чыкъма сюе бусакъ, бизге тарыкъ къылыкъларыбызны арив этмеге. Гьали сорав бола: яман къылыкъны нечик тюзлемеге герек? Яман къылыкъны адам оьзюню гёрме де гёрмей кёбюсю гьалда, гёрсе де тюзлемеге къыйын бола ону. Нечик тюзлемеге герек? Не абатлар этмеге герек биз къылыкъларыбызны тюзлемек учун? Аллагьу Таала Къуранда айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва куну маъас садикъин». Сиз гертичи адамлар булан бирче болугъуз, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадисинде айта: Адам ювугъу не динде буса, шо диндедир адам да, дей. Сиз къарагъыз, ким булан ювукълукъ юрютегенигизни, къурдашлыкъ ким булан юрютегенигизни къарагъыз, дей. Сен сюе бусанг къылыгъынгны тюзлемеге, оьзюнгню динингни тюзлемеге, сен яхшы къылыкълы адамлар булан бол. Сен динни юрютеген адамлар булан бол. Илму мажлислеге юрю. Оьзюнгню юрегингни болгъанча кёп яхшы зат булан толтурмагъа къара. Оьзюнгню гёзлерингни яхшы зат булан толтур. Оьзюнг тынглайгъан зат яхшы болсун. Яман затдан болгъанча арек бол. Шо заманда сени къылыгъынг да яхшы болажакъ. Бу юрек бир савут йимикдир. Шо юрек не затдан толса, адамны къаркъарасы да шогъар къыйышагъан ишлени чыгъара. Адамны тилинден де шо юрекге толгъан затгъа къыйышагъан сёзлер де чыгъа. Сени юрегинг наслыкъ булан, гюнагь ишлер булан толгъан буса, озокъда, сени сёзлеринг де яман болажакъ, сени ишлеринг де яман болажакъ ва башгъа тюрлю асарлар да болажакъ. О лап да бек, лап да бек биз утдурагъан ер, биз гюнагь ишлер саялы, бизин юреклерибиз гюнагьдан толгъан саялы лап да бек утдурагъан ер шо да дюр. Биз тагьажжуд намазгъа туруп, Аллагьгъа ялбарып дуа этип болмайбыз. Неге биз тагьажжуд намазгъа туруп болмайбыз? Неге тюгюл эсе биз гюнюзаны гюнагьлар булан машгъулбуз. Неге биз тагьажжуд намазгъа туруп болмайбыз? Неге биз гьакъ юрек булан къолларыбызны гётерип, Аллагь бизин эшитегенини англап, инанып, Аллагьны гючю любой затгъа етишегенини англап, не учун биз гече ортагъа туруп, ёкъму бизин къайгъыларыбыз, къыйынларыбыз бар чы, барыбызны да бар, къастларыбыз бар. Гече турмагъа туруп, эртен намаз болгъанча алда: «Эй Есим Аллагь, шу къыйынымны тайдыр да мени. Эй Есим Аллагь, шулай», — деп, не учун биз Аллагь булан мунажат этип сёйлеп болмайбыз? Шо да бизин гюнагьларыбыз. Биз гюнагьланы къойсакъ, гьар заман яхшы ойда турсакъ, яхшылыкъ булан турсакъ, биз ибадат да этип болажакъбыз, биз тагьажжудгъа туруп да болажакъбыз, бизин ишлерибиз де берекетли болажакъ, ойларыбыз да жыйылгъан болажакъ бизин. А биз гюнагьларда турабыз гьар гюн. Бирев сигарет тарта, биревню башын сёйлей, музыка тынглай. Бу бизге ярайгъан затлар тюгюл, къардашлар. Биз тюзленмеге герекбиз. Гьали Умар ибн Абдул-Азиз, эшитгенсиз, бусурманланы пачасы. Умар ибн Абдул-Азиз. Гьали муну булан болгъан бир иш. Бу гече къарангы заманда межитге баргъан. Алда биз билебиз, ярыкълар болмагъан ва гечелер ибадат этеген вакъти тюгюл буса, майчыракълар да сёнген кюйде бола болгъан. Умар ибн Абдул-Азиз шо межитден гетип барагъан заманда юхлап турагъан биревге сюрюнген. О адам уянма да уянып сорагъан: «أمجنون أنت؟ Сен мажнунмусан?» — деген. «Гьакъылдан гетгенмисен сен?» — деген. Кимге сёйлейгенин билмеген бу адам. О заман Умар айтгъан: «Ла, мен мажнун тюгюлмен, гьакъылдан гетген адам тюгюлмен», — деп. Сонг Умар ибн Абдул-Азиз пача болгъан, ону янына юрюйген охранниклери болгъан, аскери болгъан ону. Булар барып о адамгъа бир наказание бермеге ойлашгъан. Умар ибн Абдул-Азиз айтгъан: «Сиз не этесиз?» — деген. «Къоюгъуз, о магъа сорады, — деген, — мен гьакъылдан гетгенменми деп. Мен айтдым, гетмегенмен деп. Къоюгъуз ону», — деген. Умар ибн Абдул-Азизни, гьали бизин сёзлер булан айтгъан заманда, о простой кююне къарагъыз. Пача болгъан о. Умар ибн Абдул-Азизге бешинчи пача деп айтагъанлар да бар. Гьали Хулафаур-Рашидин дёртев бар: Абубакр, Умар, Усман, Али. Бешинчиси Умар ибн Абдул-Азиз деп айтагъанлар бар алимлер арасында. О динни уьйретген адам ва аскери гючлю адам болгъан ва оьзюнден тартынагъан адам болгъан. Шу нечик простой кюйде айтгъан. «أمجنون أنت», бизин заманда «Сен гьайывмусан?» деп сорагъан огъар. «Тюгюлмен», — деген. Шу бизге етишмейген зат, шу адамларда шу бир простой болмакълыкъ. Тавадуъ деп айтагъан зат, адам бир скромный, оьзюн тёбен тутмакълыкъ, шу бизде етишмейген зат. Бирев биревге ёл бермей къойду, битди, эки де машинде олтургъанлар къып-къызыл бетлер де болуп, эришме чыгъалар. Шу бизде болма ярайгъан зат тюгюл. Биз болгъан сайын бек йымышакъ болуп, рагьмулу болуп, гьали биз гьар заман Аллагьу Таала макътав этмеге герекбиз. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген ва гьар бусурманны бизге дин къардаш этген. Шо затны англап яшамагъа герекбиз барыбыз да. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не деп айта? «إنكم لا تسعون الناس بأموالكم». Сиз адамланы къуршап болмажакъсыз оьзюгюзню малыгъыз булан деген. Ай, бар адамгъа малыгъыз булан ойлашып болмажакъсыз деген. Амма тек Сиз оланы къуршагъыз деген оьзюгюзню яхшылыгъыгъыз булан, оьзюгюзню бетигизни ачыкълыгъы булан, къашланы тююп, бирев-биревге эришив булан, таныма-танымайгъан адам, бир ерде юрюп гетип барасан, биревге билмей тийип къойдунг, сразу сагъа яман къарап сёйлей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Этмегиз шолай», — дей. Сиз акъчагъыз булан, байлыгъыгъыз булан бар адамны къуршап болмайсыз, амма тек яхшылыгъыгъыз булан къуршап боласыз, яхшылыгъыгъыз булан къуршагъыз адамланы, дей. Гьали нече тюрлю ерде болабыз, нече тюрлю адамгъа ёлугъабыз, гьар ерде оьзюбюзню яхшылыгъыбызны берме къарайыкъ. Гьар ерде оьзюбюзню иржаювубузну берме къарайыкъ. Адамны бир пашманлыкъдагъы, къыйынлыкъдагъы адамны гёрсе, шону шо пашманлыкъдан, къыйынлыкъдан чыгъармагъа къарайыкъ. Бир чыгъарып болмай бусакъ, юрегине маслагьат салагъан кюйде сёзлер айтайыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Инна мин ахаббикум илайя». Сизин арагъызда, бусурманланы арасында мен лап да бек сюегенлеригиз ва къыямат гюн болгъан заманда магъа лап да бек ювукъларыгъыз, «ахсанукум хулукъан», яхшы къылыкъларыгъыз деген. Къайсыбызны бизин къылыгъыбыз яхшы болса, къайсыбыз бизин йымышакъ болсакъ башгъасына, шо адамны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъалардан бек сюежек. Ва шо адам Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек ювукъ да болажакъ. Бизин заманда бу, орусча айтгъан заманда, развитие личности деп айтагъан зат, саморазвитие деп айтагъан зат бек яйылгъан. Сиз шонда зат этемисагъыз, къарагъан, охугъан бусагъыз бирлеригиз, шонда адамланы уьйрете бираз зат адамлагъа яхшы болмагъыз деген затны. Оьзюгюзню гьакъларыгъызны къоймагъыз, башгъа адамлагъа къол силлеп къоюгъуз деген затланы уьйрете. Амма тек бизин дин шолай зат уьйретмей. Яхшы къылыкълы адам о кёп утдура. Къайсы янындан? О мал янындан утдурма бола. Бир адам сагъа борчгъа акъча алма да алып, мисал учун, сенден, бираз заман гетгенде яртысын да къайтарып, масала, савлай къайтаргъанымны айтып къоюп бола. Мисал учун айтаман. Сонг сен айтасан, къайтармагъансан, сен мунчагъа къайтаргъансан, муна деп, яда язылгъан бир затны гёрсетесен, ёкъ, мен сагъа къайтаргъанман деп айта. Яда сен яман болуп, онума эришип, оьзюнгню гьакъынгны алмагъа герексен, тюз болуп. Яда буса оьзюнгню яхшылыгъынг саялы гечип къоймагъа герексен. Шу гечип къойсанг, сен утдургъан болуп токътайсан бу дюньяда, амма тек ахыратда утгъанлардан болуп токътайсан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам не затны сайлагъан? Озокъда, ахыратны утмакъны сайлагъан. Шо кюйде биз де сайламагъа герекбиз. Ва бизин оьзюбюзню развитиябыз болмагъа герек ахыратгъа бакъгъан янда. Биз бугюн ойлашып къарасакъ, пакъыр байларбыз барыбыз да. Пакъыр байларбыз. Бизин заманда бир средний яшайгъан адамны уьюн алайыкъ, о ятагъан кроватын алайыкъ, о ашайгъан ашын алайыкъ, бир заманда пачаларда болмагъан олай затлар. А пакъыр бай деп неге айта? Биз байбыз къол янындан, мал янындан, пакъырбыз юрек янындан. Шо саялы биз пакъыр байларбыз. Бизден алдагъылар буса болгъан бай пакъырлар. Бай не янындан болгъан олар? Юрек янындан, къылыкъ янындан бай болгъан, пакъыр не янындан болгъан? Аш янындан, уьй янындан, башгъа тюрлю янындан. О саялы бизге пакъыр байлар болмагъа тарыкъ тюгюл. Юреклерибизни де бай этмеге герекбиз. Биз дюнья къазанмагъа герек гьар эркек гиши. Оьзюню уьюн башгъалардан гьажатлы болмайгъан кюйде сакъламагъа герек. Оьзюн де башгъалардан гьажатлы болмайгъан кюйде сакъламагъа герек. Амма тек утдурмакълыкъ болмаймы адам булай этсе? Мен башгъалардан гьажатлы болма сюймеймен деп айтып, ишледи, къазанды, ишини сайламады, гьалалмы, гьараммы, кёбюсю гезиклерде. Дюньясы арив болду, бир гюн бир зат болуп оьлюп гетди. Ахыраты утдургъан. Ёкъ бир заты да. Тилеме барма адам да ёкъ, тилеп алмагъа адам да ёкъ. Шо утдургъан заман болмаймы? Адам дюньясын гьайын этмеге герек, ахыратын гьайын дагъы да бек этмеге герек. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Гьей Есим Аллагь, сен бизге бу дюньяда да бер яхшылыкъны, ахыратда да бер яхшылыкъны ва жагьаннемни отундан бизин сакъла. Шу бизин дуабыз гьар заман бизге этеген. Шу дуагъа гёре яшамагъа да герекбиз. في الدنيا حسنة, дюньяда да яхшылыкъ, وفي الآخرة حسنة, ахыратда да яхшылыкъ ва жагьаннемден сакъланмакълыкъ. Дуа этип, шогъар къаст этмеге герекбиз барыбыз да. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сизин мен лап да бек сюймейгенлеригиз». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап да бек кимни сюймей? «Мен сизин арагъызда лап да бек сюймейгенлеригиз ва къыямат гюн болгъан заманда менден лап да бек арек болажакъларыгъыз яман къылыкъларыгъыз», — дей. яман къылыкъларыгъыз, эришип турагъан, адамгъа яманлыкъ этип къанагъанларыгъыз, шолар менден лап да бек арек болажакълар ва мени лап да бек сюймейгенлер, лап да бек ачувлулар, дей. Шолардан сакъ болмагъа герекбиз, къардашлар. Шолардан сакъ болмагъа герекбиз. Бизин бир Дагъыстанны адамларына бир яман хасият бар. Сразу къарсалап йибереген, сразу эришип йибереген. Шону утмагъа герекбиз биз. Шону болма ярамай бизде. Биз гьали бу яхшы къылыкъ динли адамлагъа тийишли зат. Мисал учун, бир мисал алайыкъ оьзюбюзге. Бар намаз къылып, жумагъа гелеген адам да бар. Намаз къылмай, жумагъа гелмейген адам да бар. Экевю де хоншулар. Буланы арасында бир сёз болду. Шу намаз къылагъан адам, жумагъа гелеген адам, шу адамгъа эришсе, шу адамгъа яман сёйлесе, шу намаз да къылмай, жумагъа да гелмейген адам не деп айта? Къара жумагъа баргъан адамгъа деп айта. Къара намаз къылагъан адамгъа, къара гьажгъа баргъан адамгъа, къара пелен адамгъа деп айта. О саялы биз намаз къылагъанлар, жумагъа гелегенлер, динин юрютегенлер гьар заманда яхшы къылыкълы болмагъа герекбиз. Неге? Неге тюгюл биз динни гёрсетеген адамларбыз, динни юрютмейген адамлагъа. Гьар заманда да яхшы гёрсетмеге герекбиз оьзюбюзню. Аллагьу Таала тавфикъ берсин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкълары булан къылыкъланмагъа, яхшы адамлардан болмагъа. Аллагьу Таала арабызгъа дослукъ, татывлукъ берсин, я Аллагь. Бизин юреклердеги яман къылыкъланы тайдырсын. Ва биз яшап турагъан ердеги, замандагъы наслыкъны, писликни Аллагь тайдыртсын, я Аллагь. Бизин сакъласын шогъар гирмекден, яшларыбызны сакъласын. Яшланы гьакъында айтгъан заманда, къардашларым, оьзюгюз де билесиздир яшланы гьалын, уьйлеригиздеги, орамлардагъы яшланы гьалларын, школагъа барагъан, спортзалгъа барагъан. Яшлар кёп яман сёзлер сёйлей. Яшлар уллулагъа абур этмей. Оьзюгюз билесиз тюгюлмю? Гёргенсиз яшланы. Шо не затны англата? Бизин бир 10 йылдан, 15 йылдан орамда юрюжек адам суратдагъы гьайванлар болмакълыкъ бар. Неге? Олар бирев-биревге языкъсынмай, не абурун зат экенни билмей, арив зат, эрши зат деген затны билмей, о бек опасный зат. О саялы яшланы уьстюне ишлеме къарагъыз. Яшлагъа яхшы къылыкъны уьйретигиз. Ининг, къызардашынг, я гечип къой, Аллагь сагъа зувап бережек, урма, яман сёйлеме деп айтып, арив айтма да герек ва гёрсетме де герек арив сёйлевню. Яман сёйлесе ата-ана уьйдеги, яш да озокъда яман сёйлежек. Яшлар бек плачевный состояниеде бизин. Шону гьайын этмесек, биз бек утдургъанлардан болажакъбыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин тюзленмеге, арив кюйде динге къайтмагъа. Ва ахиру даъвана алхамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.